gratia omnis fidei et veritatis, in me omnis spes vitae et virtutis. Transite ad me omnes qui concupitis me, et a generationibus meis imple me. Spiritus enim meus super me ultratus, et hereditas mea super me parum. Memoria mea in generationibus saeculorum, qui illud me adhuc fexerunt, et qui bibit me adhuc titserunt, qui adhuc me non confidetur, et qui operata in me non peccabunt, qui elucidit me vitam aeternam habebunt. Sapientia aedificavi sibi domum, excidit columnas septem, fundamenta eius in montibus sanctis. Dirigit Dominus portas Sion super omnia tabernacula Iacob. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Indicium Sancti Evangelii secundum Matthaeo. Gloria tibi, Domine. Liber generationis Iesu Christus filii David, filii Abraham. Abraham generit Isaac, Isaac autem generit Iacob, Iacob autem generit Iudam et fratres eius, Iudas autem generit Phares et Zaram de Thamar, Phares autem generit Esron, Esron autem generit Aram, Aram autem generit Amminadab, Amminadab autem generit Naasson, Naasson autem generit Salmon, Salmon autem generit Booz de Rahab, Booz autem generit Obed ex Ruth, Obed autem generit Iesse, Iesse autem generit David regnum, David autem rex generit Salomonem ex ea, quae fuit Uriae, Salomonem autem generit Roboam, Roboam autem generit Abiam, Abias autem generit Asa, Asa autem generit Iosaphat, Iosaphat autem generit Ioram, Ioram autem generit Oziam, Ozias autem generit Iotham, Iotham autem generit Achaz, Achaz autem generit Ezechiam, Ezechias autem generit Manassem, Manasses autem generit Amon, Amon autem generit Iosiam, Iosias autem generit Ieroniam et fratres eius in transmigrationis Babylonis, et post transmigrationem Babylonis, Ieconias generit Salathiel, Salathiel autem generit Zorobabel, Zorobabel autem generit Abihud, Abihud autem generit Eliacim, Eliacim autem generit Azor, Azor autem generit Zadok, Zadok autem generit Achim, Achim autem generit Eliud, Eliud autem generit Eleazar, Eleazar autem generit Matthan, Matthan autem generit Iacob, Iacob autem generit Ioseph vere Mariae, de quae natus est Iesus, qui vocatus Christus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Laudemus Dominum. Gratias agamus a Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, tecum et salutare nos tibi semper edificare, gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremant potestates, caeli lucem virtutis ac beati seraphim socia ad exultationem concelebrant, cum quibus et nostras voces unum die iuvet est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Domini nostri, tam beata passionis, sed et in nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Miserere vestri, omnipotens Deus, ut amispitatus estis, agiuda vos ad vitam aeternam, indulgentiam attuisse remissionem peccatorum vestrorum, tibi vobis, omnipotens, misericors Deus. Et Agnus Dei et Catholica peccata mundi, Domine, non nos indignimus, sed intus tecum amus, paenite verbis Abraham. Amen. Domine, non nos indignimus, sed intus tecum amus, paenite verbis Abraham. Amen. Domine, non nos indignimus, sed intus tecum amus, paenite verbis Abraham. Opus Domini nostri Iesu Christi, et vitam aeternam. Praeser animos, intercessiones eius auxilia, a nostris iniquitatibus resurgamur. Unum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Replenti tubaque spiritus alimony. Sub hos te, Domine, deprecamur. Ulterius participationis nostrae dulcius nostra rendit spirita amare caelestia. Sacramenta salutis nostris recipientes, concede quaesumus omnipotens Deus. O beata Ambrosii confessio nostri atque pontificis, nos ubique Horatio adiuvet, ingeus venerati hanc tulipanei majestati. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia bis facta sunt, et sine ipso factibus nihil fit factum est. In ipso vita erat, vita erat lux omnium, et lux in tenebris, et tenebrae non comprehendunt. Fuit homus missus Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, testimonium praeter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux in testimonium, praeter lumine. Erat lux vere, quae illuminat omnem hominem venire in mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua non receperunt. Quoque non receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri. Isque omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus eius quod quasi ingeminum Patri, plenum gratiae et veritatis.